Eh però guarda Walker, non lo superi Ah, un gol l'abbiamo fatto, bravo Quando shoppi come la madonna quanto godo, quanto godo che mi è rimasta No ragazzi che gol ho fatto, no vabbè che gol gli ho fatto Ciaone Ma posso sparare qualcuno? Spara qualcuno Oh, sto qui è fermo, dai Mamma mia che pelo Mamma mia che pelo che io ho fatto Mamma mia se lo prendevo Ma che vita di merda Se li faccio wallbang, sono un pro player Minchia ma ti spari in testa Minchia ma ti spari in testa Minchia vieni qua che ti spari in testa Minchia ma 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 ti spari in testa rinforzando ma cosa mi è successo maestra mi puoi ripetere poca gatto letto tutto quanto veloce ma che si è sparato da alivis se voglio io se voglio la finisco basta con basta dirlo cioè l'ho finito santo no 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 c'è un telefono qua rompiamolo da 10 punti rompete il telefono da 10 punti ma davvero c'è gente che si ancora non ci credo ci stiamo scesa vicenda ma scusa devo saperlo c'è scritto cosa c'è ma che è scorreggiato in faccia no poverino guarda c'è guarda c'è guarda una faccia afflita da una scorreggio in faccia poverino mi spara un coppia dalla capa ah gay ha dolorato lollo mi sto prendo raga coglione cerito dove sta sto stronzo qua ah così si fu il ti a 4 nei fatti nei fatti quattro col cecco merda è morta lisa lisa come cazzo sei morta e immaginato adesso mi voglio uccidere dai capri sono pronti se stasera esce il vitali van e gay eh vabbè mi fai con due a destra tanto uccidere me così faccio 0-4 no flavio uccidere me perchè lo uccidi no uccidere me perchè sono io quello che è morto per prima mi sa che io o io o te non mi sa di sì l'orlino eh l'orlino mi sa di sì eh no e non mi piace di merda ammichia ma non c'è c'è il capri uova vabbacculo ma non è presto di cremote quello è bello ah lo so continuiamo a prendere sta cazzo di sedie ah stasi mancando pure questa guarda che le sedie sono wallbangabili comunque non è vero mai nella vita si sono wallbangabili no il tuo personaggio è reale si oddio Vabbè, è arato Ma cosa è fare la testa intera in dove vuoi vuoi? Nooo! Mi dispiace, ma non ho capito bene Lo facciamo così? Ma dove cazzo era? Un mani arato E quello è dentro Nooo! Come non l'hai preso? Si l'ha vettata No, non l'hai vettata Ma come? Sì Mamma mia l'ho lino Sono lo sniper troppo Sono lo sniper più forte del mondo Cavera l'ha arata Cavera ha preso il cazzo Lei un po' mirata Sì, vabbè, ma un po' va mirata un po' più Un pelino Eh no, se giochi rei a Caela è nata royal E l'elite Io me la farei Pure io Chiuderemo il playstation store Su playstation 3 Il 2 luglio 2021 Minchia I bambini di 7 anni Con la play 3 Oh, occhio bravo Aspetta Aspetta Che è il più scarso Mira, ok Eh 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 Nooo Ah, scusate Fatto di ciù, scusate Ok, arriva Cavera Arriva Cavera Abbiamo starnutito No, abbiamo starnutito Lollo Lollo aiutami Ok Lollo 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 mi vuole fare Lollo Lollo Non ti fa Lollo mi vuole fare Lollo Ma non è vero Lollo Eh Dio Inghia Che starnuto Ma c'è droga Scusa Inghia Starnutito un po' troppo forte Da come se stessero facendo molto loro Mi scuso Da quello 3-1 Dai, un pro play C'è l'analogico che è sfondato Eh, anch'io però Dovrei prendere joystick normale Io l'R3 Oh! Orchidea Come era impiannato fuori No, al Monti Ho sentito un Monti sgravato Pazzo scatenato Stanno a scale eh? C'ho il blitz qua Io Parco dia C'ho il blitz E c'ho uno inferimento Se n'era eh Te corri qua e te ne fai uno inferimento C'n'è Spara Grandissimo Spara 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 Doppio assist mi hai dato cazzo Blitz è morta Un po' più fare i bocchini Sinistra PORCHI DIO Guardalo là Il cancro Da dietro Ma porco dio Sai nell'altra besta in Bomba Ram Stava a destra Stava a destra Stava a destra Braga Rompila botta No, cazzo Distrutti Eh manca uno Ha preso il Gu Ha preso il Gu Ha preso il Gu È su scale Scusate Ma i... Gioca Vabbè Il Gu Il Gu I Dele Sumorate Di D giro E vabbè Stena Mon Ma Ni